Smile ka, Je. Uy, kinsa ning duha ka batang gagmay. Kantas! Alis ka, Dad! Kain ka na naman para doon ka naman sa itaas. Dili. Bilis, bilis. Kain, bilis. Wow, very good. Yan. Oh, strong na si Kuji. Strong na. Ampun Oh. naman. Uy, hangbong dahil pagkain. Galing Kuji, oh. Kalapin, dako. Paggo. Ala, naguba na. Yarin. Kuji. Wow, galing ah. Ubus na? Daw be? Ubus na. Kain naman, kain. Uy. Wag, Kuji. No. Wala, hagbong luto, no? Saan ka punta? Kuji, smile, Kuji, smile. Uy, ay. May unggoy, ari, oh. Katol? Dili, katol. Oo, saan ka punta? Diyan ka lang. Wow! Diyan, lipat ka dyan. Hawak. Wow. So, turuan natin tong batang ito kung paano maging si Tarzan. Sagit daw ko si Tarzan! Na Tarzan! Kusga! Tarzan! Sige pa! Tarzan! Ako ka dungong. Tarzan! Sige na, be! Ina, Tarzan! Kusga! Tarzan! Kuji. May bata sa itaas ng puno. Na. Oo. Saan ka punta? Kuji. Ops. Dahan-dahan. Ops. Wow, galing naman. Nya, marunong ka bumaba. Sige daw, baba daw, be. Kung marunong ka bumaba. Baba daw, be. Hindi marunong baba. Dili ko. Sige, baba. Dahan-dahan. Hawak. Okay. Sige. Wow. Sige na. Sige, baba. Goy. Hang? Yikes. Baba na. Kaya aron inom ka tubig. Dili. Baba na. Tapos saka na pagkaunya, ha? Mamaya naman. Dito, doon ka. Uy. Sige. Kabila. Okay. Up. Up. Hindi dyan. Upo ka muna dyan. Upo. Diyan.